Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakagatang ni Mark iti segunda mano a kotsena. Kabayatan na, nakarik na iti iliw, dadunato kan Lorna. Manipod awan ni Faye iti sidong da. Iti may sangal daw, kalaat ang nagsakit ti barukong ni Donato. Isu nga intaray da adagos iti ospital. Mapan kumamat sa rongkaran ni Faye ti amana, ngam saan a pinalubusan ni Jared. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas na pauluan. Mata pobre, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nabambannog ang naggapo iti trabaho. Ayan ka di ti konsensyan. Amak ti mapan ko kitaan, Jared. Buisit kit di. Nabambannog da tao, ngam sabali ti isam samiram. Awan parikot no nabannog ka. Agina na ka, tamapan ko kitaan ti amak. Tapno nawaya ka amakisin narak iti lalakim, kasta ka di. Apay, no makakita ka iti babae di tarwar, adda aramidam kan kuana, taipagarup mo ang kasta ti aramidan. Alaman langan, kaduaan kan amapan, ngam mabiit talang, salbagkit di. Anya ti napasamak, mama. Anya ti ko na ti doktor. Imbaglakit din ta nakaumay ka, iha. Ayan ti asawam. Adda di tarwar, mama. Di nakpalubusan nga umay, ngam impilit ko ti umay. Iso akin adwan nak. Apay, di nakapalubusan kat amam ti umay mo pasyaran. Amangan kanuno makisin narakak iti lalaki. Anya, nalabas mo't daytan. Wan nga rod, mama. Iso akagurgurak. Anya mo't dayjay nga impaasawa yo kanyak. Siyak ti agtutuok iti danana. Di nakakadikab-kabilan. Saan pa'y matkit di, mama? Ang anya ti amok ngay. Ngam no'y ti kasjay akababalin na. Ipapilit na ti sospet sana. Ngam jak mo, amangan no kabilan nakto. Apay ang nagbayag ka di taunag. Amom nga adak dito'y ruwar nga agur-uray. Apay ngamin adi ka imunag. Ita, agreklamo ka. Amom makasapulak ti na. Nagbayag kalakit din aya. Imuna ka kuman no di ka makauray. Tapno maaramid mo ti kayat mo, kasta ka di. Ti makilalaki manan? Nalabas ka mat? Ha? Kagurgura ka, Jared. Hala, agawid tan. Darasam, tapno makadanon ta adagos ijay balay mo, apang ikulkulong am kanya. At to'y tibalon niyo, madam. Mangan kayo, unta napudot pa'y timakan. Kasladyak makapangan. Maditirik na kiti imbaga ti anak ko asasaad na iti balay ni Jared. Adong agpay so ti kwarta na, ngam awan pulos ayat iti puso na, madam. Kasano nga tayo ang matulungak ti anak ko? Nasingpet ni Ma'am Faye, ngam saan anasaya tinagbanagan na. Kaasipay ti anak ko. Makitak ti kinaliday na iti sidong ni Jared. Madam, tipod no aragsak, ket saan apulos amagatang ti riniw-rew apirak. Kasano nga rudan ti anak ko? Agnanayon ka di akas jay latan ti sasaaden na iti sidong ni Jared. Di ta kanipay ang awid. Makapatuok nito'y. Agas amin ti maangot. Maiparit kan ka ti agunget. Agbanog kan may stress. Iso asan at tila mapampanunot mo. Ayan ngayon ni Faye. Apayan di mo kanuan nito'y. Private room man to'y ayan ta. Nagawid dan, tainuray ni Jared di tarwar. Nagbati ka man ani Faye di hospital. Italaang may... Tsakim pagaro. Akas di gayam da ijay a Jared. Kakaasi ti sasaadan ti anak ta iti sidong na. Ne, apa yun doon ato? Nurse! Nurse! Madmadi pa'y tirik na ni sir. Makapadanag ngamin timbagayo, madam. Ad-ad
Dan, nagsakit ti puso na. Ay, nagrigatan na ya. Diyak matang nalapdan nga imbaga ka ni Donato ti sasaadan ni Faye. Un nga rod, madam. Isu akas yung tinagbanagan na. Italimang ko kanilatan iti kaunggak ti danag kan sakit tinakam ko. Anya pa'y ngay, no di kasta, madam. Imbag ti kasjay, ngam ti dakdakas ti mapasama kan ni sir. Nagrigatan ti kastoy. Kunami no pagimbagan ti anak mi ti panakiasawa na iti baknang. Ngam saan tapagdaksan na ba't gayam. Mamati ak. Asan nga iti amin nagundaway kat nasaya ati itdan ti pirak, madam. Hello, Ninang. Imbag tayo mawag kayo. Damagag ko mano, nakabayad kan iti buwis, Mark. Ninang. Mabit lang, Tapikturak ti resibo. Taisin ko kada kayo. Halaman nga rod parok, kastaman ti aramidam. Mabit lang nga ron, Ninang, Inagpayalaan ije kwarto. Inkabil ko ngamin ije pangikabkabilan yu iti papeles. Wan, barok. O sige, agurayak. Sige nga rod, Ninang. Hello, gayam. Itaman pa yan nakaawag ka? Kinabil nak ti asawa. Sakbayan na pan nagtrabaho, gayam. Taapay akin habil na ka. Saan arumbang day nga aramid ti lalaki, iti asawa na? Saan arum ba nga ibagak dito cellphone ti makagapo? No nga pa yung kinabil nag... Sa dista ni Jared. Sana na nasaya at day tagayam. Pumanaw kan dita. Banbantayan nak ni Violi ang katulong na. Kabutang na ni Jared. Iswa di nakmat palubusan na pumanaw. Padasam tagparayat dito'y cellphone ko. Taisot ipakita ka dagiti masaknan, tapno matulungan da ka dita. Saan ko ang may chat? Tanang kasing ti cellphone ko iti cellphone ni Jared. Anya? Imbag ta nakita ka dito'y. Agpapaarayat ni Faye. Takinabil ka no ni Jared. Jakmat mabalin nga ibaga kadagiti dadakkel na. Takaruruar ni papa na iti ospital. Ang mga numa-stress kat kumaro ti sakit ti puso na. No agpapaarayat dita cellphone mo. Ingka ipakita ka dagiti pulis. Saan ang makapagpaarayat? Ta nakasynchronize ka no ti cellphone na ka ni Jared. Numakapan ka iji balayda. Ilibas mong ito dayto a cellphone. Adda SIM card nanday ta. Saan na nga aramatan ti cellphone na ang nakasynchronize iti cellphone ti asawa na. Makapanak nga tayo di balay ni Sir Jared? Iranam nga awan ti asawa na ijay. Darasam, ipakitam ka dagiti pulis, ti chat na nga agpapaarayat. Tapno mapan dagiti pulis ije balayda. Kumusta tirik nam ita? Kuna ti doktor, amay parit kan ka tinaingal a kape. Sapay nagingal ti kapem. Amin mo't lakid din nakayat ko, isu ti maiparit. Anya lang nga rudan nga iti mabalin. Ano madimot nga rod kan katikas jay. Imbag kumamat amdan ito ni Faye. Apagbiit laeng idinapan iti ospital. Taggaganat mo't ngamin ni Jared. Sinalpag ta siya, Jared. Lamok na kumakas siya iti kabapalin na. Saan ka na agpuntot? Day tapusom. Agpaison samat timbaga ni Faye. Anayanak na jay idi madamati guroon. Ada ka mat dito yung ruar nga agsagsagad. Imbag ta nakaumay ka dito'y kayam. Impambar ko ijay katulong at tulungak nga agsagad. Iso a pinarwarnak. Napan ijay sian. Kartagam nga alaan dahito intad ni Mark ka cellphone. Iso ti aramatam nga agpaarayat. Agyaman ako na kan kagaya. Ni Mark ti akin nakam dita. O sige, inakon. Amang ano sumangpot ti asawam. Delikadon. Ilamang mo dahito a cellphone. Sige, taumunag akon. Sikat ti ichat ko dito eh. Agpaarayat akan ka. Da kayo mati masabat ko, madam. Adarumbang amamuan niyo. Anya ka di day jay, palasang ko. Naggapuak iti balay da fe.
Inted ko ti cellphone nga inted ni Mark. Tapno iso ti aramaten na nga agparayat. Agparayat? Di ka maawatan. Lawlawagam man ti bagbagam. Iawag ko kuma. Ngam amangan numangag ni sir. Kat ma-stress. Delikado, madam. Ibaga mo no niya dayjay. Adda ma-stress at no di mo pala ibagat ibagam ko ma. Agpapaarayat ni Faye. Takinabil ka no ti asawa na, madam. Saan yung ibagbaga ka ni sir? Tada kami kan ni Mark ti makaam mo. Kasla ka madlapusan at di makaanak. Tumakter tumugaw ka. Wala ka niti mapaspasamakan ka. Ako, adda ngamin naamuak di tarwar. Ngam sana rumbang amamwam. Apay ko maasa na rumbang nga mamuak. Ijak man amo kadako ada. Basta delikado ka naman. Adda ang maestresak. No di mo pala ibaga na itakong kuna madelikado. Na imbag pa yan, di mo lang man imbag pa ka. Hanya nga tayo ti aramidan ta. Mariribukan ak launay. Anyang arutay ta. Ipagamatap na mo. Saan ka nung arud amabalin nga ibagakan ka? Saan nyo ko mga imbagakan ni sir? Ngam apay nga imbagayo, madam. Ijak mo't nalapdan nga imbaga. Idi ang balawak. Naibagak mo't gaya mo. Ad-damot lang arudin ang mariribukan ni sir. Ijak man amo. Taga po itidanag ko. Nailawan ko mo't nga imbaga. Imbaga, no saan ang ma-stress ni sir? Inikan nyo kat nga rudan iti pakariribukan na. Madanagan ak ngamin iti imbaga ni Daisy. Anakabil ka no ni Jared ni Faye. Ay, di pa'y lagawid ditoy. No naranggas mo lang ti asawa na, madam. Pinabantayan na nga rod ka no iti katulong da. Iso asaan ang makapanaw ni Faye. Langag ko ti saritaan nyo kanine na itay ija kusina. Di amo nga dakit tirwar-tirwangan. Nun angag mo, anya nga rod tinasaya at nga ramidan tayo. Gwardyado mo't di anak tayo di balay ni Jared. Masapo la pasaran ta di anak ta. Amon ta no apay akinabil ni Jared. Maiparit ang kabil iti asawa. Kabaalam ka di. Mga nudakas mo ti mapasamakan ka. Kabalak. Saan mo tan ngagsaksakin ti barukong ko? Manipo nagag-agasak. Kaano nga rod ti ipapantay di balay da? Inton bigat mo't lang. Mapantay di balay da. Anyangay, Daisy. Adda ka din chat ni Faye nga agpapaarayat kan ka. Awan pa'y. Amangan no saan pa yan naikan iti gundaway. Bambantayan nga minti katulong amin agunay na. Imbaga, tanayra na nga adda iti CR ni Jared idi napanak iti balayda. Padaan na mga roti chat na. Tapno iso ti ipakita ka dagiti pulis. Tapno maarayat tayo ni Faye. Nulakit di maikan iti gundaway. Agchat day jay. Nadlaw ko pa'y tilimitam iti takyag na. Kasanon, no kabilan namanan. Day tati saan tayo nga mo. No kumamakalibas, mabalin na ti agdirit sa iti pulis nga agpaarayat. Jak makatyat. Manipod si mangpet dito at tao. Jak mabalin nga irwar ti cellphone nga inted ni Daisy. Anya ti tantanamitim mo dita. Agpada kayo iti katulong analaing agtanamitim. Agkarkararagak. Asapay la ko matagbaliw ka. Anya ko matibaliwak. Rason mula dayta. Makaalis sakit di ti agtanamitim. Inalisan na ka ni Violi akatulong. Nasaysaya at ang tagtanamitim. Ngamtikas ken ka anaranggas. Mapantan ni balay ni Jared. Intarumaot. Rumaot? Ay, di ka gararamid, Donato. Walay na day chay. Kasanuno idarum na ka iti trespassing. Inta sarungkaran ti anak ta iti balay ni Jared. Amangan no ang pungtot kay jay. Day tapusom. Makamuditan. Basta sarungkaran ta ti anak ta.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetay o itaalawas na napuluan. Matapobre, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.